Ameng ah. Ah, ameng. Hari mu raya. Ah, iyo raya. Ah, saya pun raya. Saya hari mu raya, tapi luit tak ada. Ah, luit tak ada, tak apa lah. Mesti lah, sikit-sikit lah. Luit atau sikit saja lah. Bili ikan kecil lah. Atau wang bili ikan besar lah. Makan pahit punya. Saya mau minta ampau lah. Ah, ampau. Ah, boleh ah? Ha? Ampau. Boleh. Boleh ah? Isuak orang tua lagi ampau. Orang cakap, ya kan? Buta punya kasih ampau. Orang tua tak boleh kerja mah. Orang tua buta lah kasih punya. Ah, pelancai makan boleh. Ah. Ini kita di Malaysia. Raya banyak happy yo. Raya. Orang lah, orang happy lah. Kita tak ada happy. Indonesia boleh balik tu. Pong, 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 ada. Pong, pong, pong. Janganlah. Indonesia tak boleh ah? Tak boleh nanti. Malaysia boleh lah. Tak boleh, itu bahayanya. Itu, saya raya tu lah. Ha. Pigi dua biji. Oh, itu bunga api punya, bunga api punya. Ah, api punya. Itu mahal loh. Salah mahal, saya kampung makan murah. Berapa ringgit? Ya, Cina memanglah murah. Saya macam besar. Ah, berapa? 200 lebih. 200, dah 500, 600 ribu rupiah. Tapi itu lah, cuba lagi 500 lah. Ya. Wah, macam cantik tu. Ho. Elok beli beras lagi ya, Meng. Beli beras lagi. Kasih anak, kasih saya kakak punya anak, kasih main. Kasih main, oh, iya, iya. Bukan mah. Oh. Makan murah, main cantik. Boleh tahan 7 minit oh. Ya. Okey, langsung jual ya, 500 lebih, sekarang sudah turun lah. Turun, oh. Oh. 500 lebih ah? Langsung ah, saya pilih 1,5 juta oh. Oh. Mercun ah. Langsung satu kakak 500 lebih, sekarang sudah kurang lah, kurang setengah lah, 200 lebih sekarang. Itu cantik lah. Infak, infak, orang cakap, ah. Itu tinggi punya lah. Tinggi, mana tinggi tu. Oh, itu untuk hari merdeka punya, tahun baru punya lah. Kunci pacai punya pakai itu lah. Itu lagi mahal. Itu lagi mahal. Itu mahal loh. Itu satu biji 2000 lebih oh. Ya. 2000 lebih, 3000. 2000 pun ada mercun lah. Ayo. Itu besar punya, macam kata besar punya. Ya. Ameng, itu. Ameng ah, nanti ah, kalau you pergi raya, you pakai poket baju banyak. Ya, ya. Tak beli, tak beli baju. Raya saya pun tak beli. Pakai poket baju, nanti lepas ni pergi raya rumah orang, masuk kue dalam poket lah. Angpau, angpau. You datang sini rumah saya. Ah, kasih angpau lah. Bukan, makan, kasih angpau. Makan lontong lah, ketupat lah. Makan ketupat. Tengoklah, tak atas nama ni lah. Tak apa. Ah, ya. Makan lah, berapa hari cuti? Tengoklah, saya besok pun ada kerja, kerja customer. Oh, besok kerja lagi? Raya pun kerja lagi? Itu belum balik cakap besok mari yo, petang. Oh, iyo. Pun tak apa lah. Oh, iyo. Kerja, kerja lah. Oh. Kalau pergi mana, saya mau balik. Balik ibu, tengok-tengok. Kerja belum habis macam-macam balik. Oh, iyo. Besok lagi. Ipoh dekat mana? Ipoh Setiawan. Setiawan. Oh, itu Lumut sana, Lumut sana. Lumut. Ah, Lumut sana. Oh, Lumut Setiawan sana. Iya, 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 iya. Kita, ah, itu, dekat Angkatan Laut. Ah, ya, dari laut sana, depan dari laut sana. Ah, ya tahu, ah. Ah, itu cantik loh itu. Bido pun dekat sana kan? Bido. Bido dekat lah. Ah, saya rumah di sana lah, dekat sana lah. Oh, okey, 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 okey. Iyalah, iyalah, iyalah. Lumut dia ada pergi ah, Lumut. Lumut ada. Ah, cantik. Sekarang banyak cantik loh. Saya pernah pergi Gerik juga. Gerik. Tengok, tengok itu ah. Oh, angin sana lagi. Makan pun banyak sekarang. Iyalah. Ini tahun raya macam mana? You agak-agak raya okey ka, tak ada okey ka? Tak ada okey lah. Tak ada okey lah. Tak boleh. Ekonomi lari ya. Angpau, angpau sikit, okey. Iyalah. Sakurang, satu hari raya 2000, sekarang hari 1500 saja. Sudah potong 500. Oh, iya ke? Cuma kerja, susah kerja sekarang. Ya. Iyalah. Dia pun sama lah tengok. Iyalah, betul, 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 betul. Sekarang semua, gaji semua atas, gaji belum naik. Ya, gaji. Barang, barang semua naik. Barang naik, gaji tak naik. Naik, barang naik. Makan semua, makan mi semua naik 1 ringgit. Ah, tengok. Makan nasi pun naik juga. Naik. Makan itu sayur minyak nasi ah, chicken nasi lah. Iyalah, macam betul. Satu mangkok 10 lebih tu. Ah, betul, betul, betul. Satu sayur, satu ayam macam lagi sayur lah. Iya, iya, 12 ringgit tu. Iya, iya, betul, betul, betul. Oh, itu India lagi mahal tu. Iya. India punya. India lagi mahal, eh? India tu kambing nasi lagi angka sayur. Ah, 15, 16 ringgit tu. Oh, iya. Mahal. Oh, itu, itu mamak punya lah. Mamak punya, mamak mahal, mahal tu. Mesti masuk ah, makan ah, mesti 15 ringgit atas tu. Iyalah, betul, betul, betul. Aia belum kira tu. Ah, betul, betul, betul. Ah? Ah, betul. Mamak mesti mahal. Mahal, mamak mahal, mahal. Oh, macam-macam macam. Oh, sikit, sikit, aia suam pun 50 sen tu. Bukan lah, 70 sen. 70 sen lah, sudah naik ah. Mana 50 sen? Sudah naik ah? Ayo. Kopitiam punya Cina teh 1 ringgit tu. Oh, ayo, ayo, Cina teh tak? Ah, Cina teh tak. Ah, 50 sen jual saya. Ah, ayo, ayo. Ya, amak, atau 5 sen, 70 sen, 80 sen, satu. Okey. Amak. Dengar. Sampai sekarang anak. Ya. Cadiak nai aja. Ya. Cuci carang-carang. Lah tigo hari mungkin. Dia buka cerang, tapi nak menantu buka aja. Oh, iya. Tungguan lah, tungguan lah. Iya. Oke, oke. Ya. Itu, itu namanya pantai, ya. Iya. Cari. Ameng, nanti you jangan lupa datang raya sini, ya. Nah, tengoklah, ada sini, mari, mari, ya. Ah, ada itu rendang daging. Rendang daging. Pukul berapa, pukul berapa ada makan? Ah, makan pukul 8 sudah ada mah. Ah, 8. Sampai malam. Dua hari, besok pun ada, besok lagi pun ada. Ah, you datang mari. Makan, ah. Tengoklah, di atas sana makan-makan. You datang mari, tak pernah makan mah. Makan, makan. Ah. You tak pernah makan. Kambing ada, ya, masak kambing. Kambing tak boleh, oh, panas, oh. Lembu lah, masak lembu. Lembu, kerbau. Lembu apa? Kari. Oh, rendang ah. Rendang. Ah, rendang lembu. You punya nasi lemak lah, macam lah. Iyalah, iyalah. Nasi putih lah, sayur lah, tentu masak lah. Ah, iya, iya. You datang sini. Tengoklah, ada senang cari mandi lah. Ah, okey, okey. Okey, Ameng, ah. Boleh, boleh, boleh. Okey, selamat Hari Raya. Ah, sama-sama. Okey.